Halo sahabat mekanik, kali ini kita mendapat pasien Panther lagi ya. Panther 25 turbo. Nah, ini kita sedang mengerjakan servis ringan sebenarnya. Jadi yang kita kerjakan adalah membersihkan IGR. IGR itu ini dia IGR. Jadi gearnya ini kotor, sudah kita bersihkan. Ini kita bersihkan, tadinya ini banyak keraknya, kita bersihkan gearnya. Yang tadinya buntu di sini, banyak kerak-kerak. Kita bersihkan semua. Gearnya ada dua biji. Jadi kita bersihkan semua gearnya. Sekalian aja kita copot manifoldnya untuk dibersihkan, karena manifoldnya, intake manifold sangat kotor ya, bisa dilihat nih. Kotor kan? Nah, ini kita bersihkan sekalian. Jadi kita bersihkan semua intake manifoldnya. Gearnya kita bersihkan. Kalau tanya gejalanya apa? Gejalanya tadinya hanya cuma karena gasnya tidak mau turun terlalu tinggi stasionernya, tapi setelah kita turunkan sedikit sudah bisa normal. Cuma ada suara yang tidak enak di posisi manifold. Ternyata IGR-nya dia kayak ada suara nyentak gitu ya, jadi tak ada suara nyentak gitu di IGR. Akhirnya IGR kita copot, kita bersihkan. Ternyata dia sangat ternyata IGR-nya sangat kotor. Akhirnya gearnya kita copot, kita bersihkan semuanya, kerak-keraknya. Sekarang kita lihat kawan saya untuk pembersihannya. Ini intake manifold dibersihkan. Jadi pakai bor, ini pipa rem, tapi juga dikasih kawat seling. Nah, ini bornya sampai hitam, warna merah jadi hitam nih. Ini ujungnya kasih kawat seling seperti ini. Ini selingnya yang besar buatnya. Nah, Kalau besar, apa cukup. Ininya lebur nanti nih. Ini yang lebur nanti nih. Terangnya ini kan kelepak deh. mau dibersihin pakai seling, dalamnya banyak kotoran. Sebisa aja. Kalau nggak bisa sih nggak masalah. Anu aja pakai selang air itu yuk, serot Ya, dan nanti disemprot, dibersihin dulu semuanya kan. Nah, ini distributornya IGR. Pipa IGR-nya mana tadi ya? sana. Kita bersihkan semua. Ini udah bersih. Distributornya IGR. Kita taruh dulu. Ini pipa IGR udah kita bersihkan juga. Tadinya juga dia di sini lubang ini banyak keraknya, banyak kerak karbonnya, udah kita bersihkan. Nah, kalau di sisi sini yang ini tempatnya yang di exhaust manifold ya, nggak terlalu banyak dia, seperti debu-debu aja. Kalau yang di sini nih, nah tempatnya intake ini, posisinya di sini dia kan. Nah, gini dia nih. Ini posisi intake yang banyak kotoran. Ini mau pakai seling ini, Bu. Gosok terus sampai bersih. Hitam banget, bro. Nanti setelah manifoldnya bersih, kita pasang. Kita bersihkan pakai bensin, terus sabun. Kayaknya buntu ini. Gak mau anu ya. Apa nih? Orang sampah. Nah, jalur EGR-nya kan dia dari gas exhaust manifold, jadi gas buang itu disedot lagi sama intake manifold di sini.
saat RPM tinggi sedot lagi ke sini, terus dia ini jalurnya ya, jalur distribusinya masuk sini ada 4 titik lubang. Nah, cuma ini kan harus dicek apakah dia Sana aja. buntu apa enggak gitu, karena tadi ini airnya nggak mau minyaknya nggak mau ngalir ke sini, jadi dia buntu. Ini kita sokok-sokok terus ini sampai bisa. Ini karena ini kecuali di sini bisa dibor mungkin seret gitu, tapi kan kalau di sini dibor harus jelas juga. Bisa bro. Sekarang udah bersih semua, udah bersih tuh ya, ini bersih semua. Sekarang kita pasang di mesinnya, oke? Sekarang kita pasang pipa nozzle, agak ribet juga, muter-muter. Nah kebalik Jo, Balik. kita harus di bawah itu. Nah, yang di bawah itu yang di atas. Nah, gitu bro. Udah malam bro, maghrib nih masih belum selesai. Kejar dolar, setoran atau rupiah ini bro. Aduh, nah. Di bawah langsung jatuh. Sabar bro, sabar. Slow. Akhirnya kita pasang yang tadinya masalah. Kita pasang ulang, ada baknya di sini 4. Ini 2, itu 2. Di bawah juga 2, ada 2, semuanya 4. Sama ini yang di pipa ini, pipanya juga nanti Paknya jatuh itu. ya. Ntar dulu, pasangin dulu. Ada paknya itu mah. Udah kepasang paknya. Hmm. Pasang pipa ini. Ini pipa yang dari sini, dari exhaust manifold. Mudah-mudahan enggak retak lagi suaranya. Bisa? Udah, paknya ketinggalan dah. Nah. Salah satu lagi. Nah, pasin dulu. Dah. Nah. Sekarang kita mau buang angin nozzle. Udah longgar semua ya? Udah. Tas ya? Udah. Tak longgarin dulu. Belum longgar ini. Cukup itu? Belum ini. Bagi rapat ya? Ya. Bentar ya? Udah. Belum naik.
cok pompa solar dulu. Starter ya. Dah. Dah. Hop. Sweetnya nanti lupa. Sweet sampai panas. Dapat bahkan. Tek. Sekarang udah rampung semua. Pokoknya hilang Jo. Jo selalu ngilangin baut-baut. Aduh, parah. Ini sweet apa? Ini sweet olinya ini. Oli pasang, jangan lupa. Gak perlu kita buka. Kena tangan lepas tadi tuh. Oh, patah. Emang patah. Itu dia sweet olinya emang patah. Tadi nyala kok. Tadi nyala. Bukan patah, itu emang pendek. Tinggal dimasukin. Nanti saya tancapin. Pasang dulu deh jepitannya pipa itu. Ini nyantep gini. Oh iya, nyantep gini. Wes, Samping udah. wes. Gitu dong. Jangan cuk. Klem pipanya hilang satu. Klem pipa apa? Nosel. Kok klem pipa? Speed pipa. Iya, klem. Itu kan. Besinya enggak ada. Enggak pakai besi enggak apa-apa. Ini mana? Ini enggak ada besinya, emang yang belakangnya satu aja ada besinya. Nah, mungkin nggak ada besi. Nggak ada murnya itu. Kasih ring. Hah? Kasih ring aja bisa kok. Anu aja cari plat aja sana. Plat itu anunya. Lembur sampai malam. Tinggal ngerapiin aja. Habis itu starter hidup normal. Insya Allah lebih enak dari sebelumnya. Pasang oli. Jangan diremehin. Itu indikator penting. Kan terus enggak kelihatan. Kelihatan. Aduh, saya udah dua ini. HP sama. Wes. Udah. Wes. Pi, tolong starter Pi. Kocok dulu Jo. Starter langsung. Starter langsung. Starter langsung. Lebih enak yang sekarang dibanding sebelumnya. Mantap. Coba kirim sana Pi. Pastel sini kirim sana. Anunya. RPM-nya dikit. Terlalu rendah ini. Ini RPM-nya 500, harusnya 800 kalau bisa. Tadi dikit. Kurangnya Din, kurang. Tambah dikit. Lagi. Hop, sudah. Kurangin aja. Nanti di sana yang bisa. Ini
taruh tangan bisa lihat sendiri guys. Ininya nih yang bunyi nih, no. Radiator ini juga bunyi. Ya. Oke, sekarang udah enak. Sekian, terima kasih.